release wngmani, oboni Ang police. Bisi no ting tongkha na. Lengsukha tabole. Ano waksa dutu kolom nogo dhano. Chwrairok no kwrwi khe paio. Response o kaham no, jara senior, ani senior borok, inmate manjak borok belai kheno appreciate khaikha o film chaitokni bagwi. Tamoni hwnmale oro chini dopha o kwbangma khaijana manwi o kwlwkjak, tei tamo tamo rok tongo, ang aswk kwbai sathokliya. Hinkhe abono kasuna bagwi oro ani as a, ani role hinkhe police ni ta, hinkhe police ni ba film ni madhyome, chini o film ni docket ni madhyome chwng bahai khe o khaijana manwi no kasunani ba mwthangnani, hinkhe lukurokno bahai khe phunukmani ta, bahai khe kasunani response kaham. Hinkhe ta kaisa kok hinkhe khwna to chini Joseph Bhavan o khwna bai soni, hinkhe lukurok norok phainai phidi chini Toke film chaitokno, norok phainai no support khaidi. Khe oroni dara main actor ba actress sabo wngkha? Main actor to ang no, hwnkhe ani opposite co-actor hwnkhe Anjana Reang, hwnkhe Lila tongo, hwnkhe tei kwbangma actor tongo, co-actor rok. Swkangni chaitokmung hai ba khe naharmung tamo? O tai amo hai bini khe taibo de lukurokno ba message kaham rwna bagwi amo hai movie phai tong bwskango? Bwskango de, ani bwskang movie to tongo, kaisa Lamsogo tongo, abo bo haino, but haiphano kisa different. Hwnkhe chini kaisa khai tongo Tiprasa hinwi, Toke ni Tiprasa o khai tongo. Ani hwnkhe Mwkhang tongkho, hwnkhe Joyana Mwkhang Samang tongkho. Khai tongo ani twrwk twrwk khai tongo. Tamoni hwnba abo release khai maliya, o bwskango covid ni bagwi khai maliya. Kisa misa shooting bo postpone wngwi thangkha, o jora rogo lockdown ni bagwi. Tongo, kisa action bo tongo, hingkhe kisa emotional bo tongo, mane poribar, family ni bagwi naina bagwi. Atwi tako. Hambai dara. Hambai. Do, naithok di kisa. Oh, bisi no ting tongkha na. Lengsukha tabole. Ano waksa dutu kolom nogo dhano. Chwrairok no kwrwi khe paio. Are kisa se. Nwbo lachiya. Bwsa bwtwi rok tongma nukya da nwng? Nwng bura wngjaya khuda. Police, pension thangya se bura wngya. Mun ma tong bayo. Hindi gari khalchi. Nwng saida makha, ani sajwk biyang yapri khe tong. Katswi rwthari rwkhlawa sunu jagano. Aya. Rik, yang wa. Rik. Norok hai bwkha chaya, uansuknai rok bwrwi bwsa kaham kaham tongwi maya. Nini mung songsa pokha, nini mung khe tamo kasa? Oh, dara, Beauty. O swngcharo kwthang tongsak tongnai nini logi-o. Muitu bo tongnai thwiyasakni bagwi. Nwng phaiwi ani onek rang puisa loss wngkha. Khwna ai khe nini mokolo tal pasama no da nukno nukya. Nini bagwi ang sising chagwi tongjak. Biyang yoknai, chokao jotono ma kwchanai. Toling no romnani hwnkhe sarok chobwi wngglak. Toling bwsano nangnai. Musile bwsle mui monok sinai. Tabukle nwng ma wngkha sinai bwle. Norok tam khai tongbai. Sak bedok di. Haya ke bahut jamila wnglainai. Than than ang tongo, ang tongo. Ma, bachir. O morong nang tai rifrik slap se. Chakri ya kaisre. Ma, kun ta kiji.